Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Issittormiuaqqat aallartippoq. Tassa maaniippunga. Kaju aggissamaarpoq. Kaju oqarnikuugami imaattorniarluni. Arlaatigut tupatsilaarniarluni uani nassitaqarniarluni. Taamaattumik pissangalaarpunga Kaju qanoq iliorniarnersoq. Kisianni pissangalaarpara. Ullumi assigiinngitsunik usi takusaqarumaarpugut. Ilaatigut takujumaarparput Maali. Maali erinarsortoq. Mariusilu marluullutik. Ullumi taava assigiinngitsunik erinarsuummik ataatsimik erinarsorumaarput. Ja. Qanoq? Kajukkut tassa maanga iseriartulerput. Pulaartuarpasittoq soorlu Kaju. Maanga mila inissaqarnissagatta. Kisianni tassa Maali erinarsortoq. Takulaarumaarparput. Aammalu Miki, Mikileeraq isiginnaalaarumaarlugu. Taavalu nutaarsiassat. Hej. Ingeriarlusi. Uummanniaritsi. Hej, Kaju. Kikkunuku ilagivigit? Aa, Kajunnguup kammaat. Kaju kammagaasiuk? Aa, qanoq ateqarpisi? Iinarutsi. Iinarutsi, illimmi? Piilinnguaq. Piilinnguaq. Qassinik ukioqarpisi? Arfinillit. 11, arfinillit. Suminngaanneerpisi? Saqqami. Aa, Saqqaminngaanneerpisi. Kajullu Saqqamiinnikuuiuk? Aa, qangalili. Aa, Kajunnguup Saqqamiinnikuuvoq. Maani, maanga taava Nuummut feriartusi imaluunniit? Suu. Aa, tikeraalaartusi. Nuannerpa? Suu. Ai. Imaallaat Saqqami tikeraartuarpugut Issittormiuaqqani Iinarutsikkut Piilinnguarlu. Imaallaat paasivara Kaju allanut kammaqartoq. Ueqqarsartaraluarama Kajup taamaallaat uanga kammagima, uanga kammaginerpaamaanga. Naaffa allani aamma kammaqartoq Kaju. Immaqa aamma ilissi isiginnaartut Kajup kammagerpaasi. Kisianni massakkut imaattoq takulaartussaavarput Maali, Maalikkut Mariusilu erinarsortut. Ilissi misilinnik peerusuppisiuk una? Aa, Iinarutsi misileqqaarusuppiuk? Una, taava tuussuat. Una. Aappi. Hej meeqqat. Hej meeqqat. Hej. Kinaana maaneeqataasoq? Marius! Marius guitarertarpoq. Wow! Taava uanga erinarsorumaarpunga. Massakkut aallartippoq erinarsortaa. Taamaammat meeqqat ilissi erinarsoqataarusukkussi erinarsoqataasinnaavusi. Yay! Massakkullu atussavarput Uanga qimmera. Erinarsoqataarusukkussi. En, to, tre. Uanga qimmera ima qiluttarpoq. Vov, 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 vov. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Miau, miau, miau. Tulugarli panna ima naqarlorpoq. Qaluang, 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 krang, krang. Aammalu. En, to, tre. Uanga qimmera ima qiluttarpoq. Vov, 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 vov. Timmiaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Miau, miau, miau. Tulugarli panna imanaqarlorpoq. Qaluang, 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 krang, krang. Juhuu! Imaallaat erinarsulaarpugut. Tulliani appeqqikkumaarpugut. Takuss! Takuss! Ja. Tassa Maalikkut erinarsortakoq. Ilissi erinarsortarpisi? Ahaa. Suna erinarsuallamik nuannarinerpaavisi? Kaju? Kaju suna? Kaju bamsesiniippoq. Aa. Nalunngilarsi taanna? Saqqami, ila Saqqaminngaanneerissi. Saqqami taava sulerisarpisi? Atuareeraangata aneertarpugut pinnguartarluta. Aa. Qallortarluta. Nuannerpa? Pinnguartarfittaa taanna assisoqarpa? Iisakatsiartarfiit, qallortarfiit mikinerit, qallortarfiit anginerit, taava imaaliortut iisakatsiartarfiit. Aa. Piilinnguamik iisakatsiarneq nuannariga. Aamma nalunngilara Kaju nuannarisorujuugaa. Kaju qaavara maani tivuleqarami, tivuleqarallarmat, tivulili imaattornikuuvoq. Siorna. Ila Kaju. Aamma uanga. Joo, isusukkusuppoq, isusukkusuppoq. Tivuli aamma. Ila. Aa. Maanna toreerpoq massakkut. Kisianni Københavnimiittoq, ja. Danmarkimiittoq. Suli aamma. Taava maani Nuummiinnissinni suut alakkarpisigit? Naluttarfimmiippisi? Naluttarfimmiippunga. Aa. Suli naluppisi naluttarfimmi? Puttaruteqarnanga nalunniilikkamilu. Aa. Aarangalu. Aa. Saqqami aamma naluttarpisi? Suu. Kisianni kisilaanninnera. Aallaqqaammut aqqarnisatut. Taava qanoq maani naluttarfimmiilluni? Iluartorujuuvoq. Kianneruna. Misilillagut pissippisi? Uanga. Ai. Aa, sullippajo. Kimfaa. Uanga aatsaat pissinniilikkarpara immaqa 13-inik ukioqarlunga. Aatsaat 13-inik ukioqarlunga naluttalerpunga. Kaju illit marlunnik ukioqarlutit? Ataatsimut ukioqarlutilli? Aa. Affaa, assaaliakkalu. Kisianni Kaju nalullaqqittorujuuvoq. Ila Kaju. Sukkasoorujussuarmik naluttarpoq. Ilissimi. Sukkasoorujussuarmik naluttarpisi? Uanga sukkatsikkiartarpunga. Aa, torrappajo. Uanga sukkalaartarpunga. Ilissipa immaqa uannit sukkanerusi. Uanga arriitsuaraasarpunga nalukkaanni. Ilaanni aalisakkatut imaallaq. Aamma naluttarfimmi allamik aamma suut takuisigit maani Nuummi? Aamma sina. Nalakkersuisoq. Aa. Arfineq-marlunut. Qanoq, nuannerpa? Assigiinngitsorpassuit aamma takuara. Oo. Aamma Kaju. Aamma tivoli. Tivoli aamma takuisiuk? Ai. Kigulerpoq. Suut misilippisigit? Trampolina. Maanga. Biileeqqat kaavittartut. Isagatsiartarfik kaavittartoq sukkalaartumik. Taanna. Ai, nuannerpa. Aqajanngormilaarpisi? Naamiluunniit? Kisianni trampolinerama uanga aqajanngormilaartoq. Aamma una aqajanngormilaarnartartoq ila. Uanga aqajanngormilaarnikuuvunga taanna kaavittorsuup imaattorlu. Kajulu. Taavalu imatut. Misilinngitsoorparput ataatalu kaavittortoq suummi pisartoq sukkasooq. Misilikkusukkaluarakku. Ai. Utaqqisut ikanneq. Naa. Kaju illit aamma ila utaqqisinnaaneq ajorputigaannikku. Massakkut ima allamik isiginnaaqalaartussaavunga aamma. Miki Mikileraq isiginnaalaartussaavarput. Kajullu toorusuppiuk massakkut? Aa. Kaju tuussua. Hej. Hej. Sulerivit? Sulerik. Naatsiivimmi pisuttuariarlunga. Illimmi? Iluarsaassusunga. Miki Mikileraq, ullaakkorsioriartorit. Mamalaarisoqatigissavinga. Aap. Peqqissavit? Aap, qujan. Miki Mikileraq, suit? Pinnguartugut. Nerrivimmiunngitsoq? Jo. Miki Mikileraq, nerrivimmi unialoqassanngilaq. Ilami ataasiinnaq. Tassa. Anaana inequnartigisoq. Unialuit nuannarinngilakka, ingammik nerriviup qaavani. Kammalaatigaana. Tassa. Qaagit, ingerlareerpoq. Nuanninngilaq. Qaaqqusat suporneq ajorpaat ilaa. Utaa! Unialuk. Ilaannikkut anaana uuminalaartarami. Puuguttami suuteqarpit? Marmelade una. Qaariarit taava takussavat. Illutsinni suli marmeladeqaqaaq. Aat. Aap, anaanama nammineq sanasaramigit. Nungutsinngisaannarpugut. Allaat ineeraq marmeladenik ulikkaqqavoq. Anaanaga ilaannikkut pitsaasarami. Aap, marmeladeliullaqqitsigisoq. Aqagu aamma takussaagut. Aap. Nå, Miki mikilaarliaasiit. Marmeladetortut. Ilissi marmelade mamarasiuk? Mamarpit? Aa. Uanga mamaravara. Nalunngilisiuk Kajup suna mamarinerpaaneraa? Uanga nalunngilara Kajup suna mamarinerpaaneraa. Suunga. Remoulade. Ilaannikkut remoulade imatut tiguneqarlugu, remouladetortarpoq. Ilaa Kajuliaasiit. Ilissi remouladetortarpisi? Uanga mamarisoqanngilanga. Aa. Inarutsimi. Angivallaamik mamarinngilara kisianni mikilaartoq ajornarpoq. Aa. Kaju illit remoulade ilaa mamarisorujuuvutit. Ja, taamaattumik aamma ilaannikkut naakkaajulaartoq. Uanga aamma remoulade mamarilaarakku aamma. Tassa Kajulu remouladetorujortarpugut ilaatigut. Kisianni soorunalimi uanga iffiaq qallersuuserlunga aatsaat remouladerlugu. Kisianni Kaju suna tamaat remouladertarpoq, kaani remouladerlernikuuaa. Pizzalu. Pizzaluusi. Ilissi misiginikuusiuk kaani remouladerluni? Ilaa eqqumiikkami. Kaju, Kaju, ilissi mamarisorujuuaa. Taava Miki mikileqqakkut imaattutorami. Marmeladetorami. Kaju illit marmelade imatut aamma ilaannikkut neriinnartarpiuk aamma? Aa, arlaannik imaattoq soorlu kissiaqqamik imaattoqqaarluni. Pommes frites. Pommes fritesinnguaq marmeladelertarpaa Kaju. Ilaa qanoq eqqumiik. Nå, massakkut aamma nutaarsiassanik takusaqalaartussaavugut. Massakkut toorusuppara uani biilinnguaq. Ata, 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 ata. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarina. Ullumikkut eqqartussavara nukittuneqqusaanneq. Tassa arfininngormat sapaatip-akunneri kingulleq nunatsinni nukittuneqqusaapput. Tassanilu aamma Danmarkimeersoq marluk. Danmarkimi nukittunerpaarpaaq nunatsinneersoq nukittunerpaaq Kim Ujarik Lorentzen unammilleriartorpaa. Kisianni qujanartumik Kimmip takutippaa nukittunerulluni ajugaallunilu. Aammalu nunatsinneersoq Taatsiaq Gabrielsen rekordiliivoq maani nunatsinni kisianni aamma Danmarkimi. Tassani dødløftimi imatut kivitsinermi 360 kilo kivikkamiuk. Taatsiarlu 105 kilo taallugu oqimaassuseqarami. Taamaalilluni naalagaaffeqatigiinni rekordiliilluni. Ila taatsiapajuk. Taava oqimaassutit assigiinngitsut pingasuugamik. 90 kilo taallugu, 105 kilo taallugu, aammalu killeqanngitsoq. 90 kilo taallugu pissartanngorpoq Bjarki Christensen, 105 kilo taallugu pissartanngorpoq Taatsiaq Gabrielsen, taavalu oqimaassutsimi killeqanngitsumi Kim Ulrik Lorentzen pissartanngorluni. Tassalu taakkuupput Kalaaliaraq Newsimi. Takoqqikkumaarpugut. Bye. Ja, imaallaat takulaarpugut taakku. Tassa ullumikkut pulaartoqarpugut. Saqqummiit tikinnikuugamik Iinarutsikkut biilinnguarlu. Imaallaat Kaju pulaartoqalaarpoq. Kaju, suminngaanniit una nassaarigit? Saqqummiut eqqutaani. Kajuliaasi. Ila Kajuliaasi. Una. Kajuliaasiinut immaqa ikuunnarujoortoq. Iluanik taamaattaramik. Kisianni nuannequtigisarpaa ila. Angajoqqaasi sumiippa? Os. Kikkunuku? Anaanakkut. Ai. Anaanakkut aamma takkupput. Qanoq? Immaqa ila aavaasi. Immaqa it's too slow. Aajuku. Hello. Hello. Hi. Nej, ej. Aajuku, angajoqqaavian? Tamaavassi. Sumiippisi? Naujaasilluta, ujaasilluta nassaaraavut. Qujanartoq. Kajuasiinnut immaqa aamma kammittaapallaqeersimalluni maanngeqqusimagai. Nå, Issittormiuaqqat aamma naanialissagami. Qujanaq isiginnaarassi. Bye, meeqqat taama bye-isuammik. Meeqqat, bye. Bye.